Ya para pa. É como é pessoal, boas horas, nhos ser bem-vindo ali na canal. Eu sei qual é, nha nome é Nilton Levi. Nhos bata inscreve, participa no comentário, deixa aquele like para fortalece. Nós está fazer esse vídeo em direto. Eu sei qual é, privilégio estar ali nhos frente. E na imagem já estou a dois brother. Quer dizer, rapaz, já faz alguns vídeos em colaboração, embora esse que tá um amigo, mas com na rua e para aquele que Ronita fla, Manu pidi-l pa es faze un vídiu, ma el ta sigi es trabadju, ma el gosta, nton es kaba pa faze. Mas gósi parse ma es ten un diverjénsia, purki Manu ka kurti novu múzika di Rony Cirilo, ki ta ben ku nómi di Oji Mi N Ta Kume Algen. Tanbê un nómi meiu provokanti, ka? Tanbê kel-la foi Ideia di Rony Cirilo pa faze un tema si, purki el ta fla ma e konxe públiku kabuverdianu ma sta voltadu pa polémika, nton pa promove si EP ki sta pa ben, el rizolve faze es temátika pa sai primeru. Nton tanbe el ta fla pesoas ki komenta negativu pa fika atentu pa ben odja kel prósimu lansamentu di sel. Gosi nun é riason di Manu Reis, Manu Reis não, Manu MB, Manu Reis é aquele brother que ta canta, mo. Yeah, dos brother que ta faze vídeo. Rony Cirilo também já reage sobre esse vídeo. Nós fica ali, nós também apresenta nós as duas versões des maltas. Yeah. Oji go N ta kume algen Oji go, oji go Cirilo, Cirilo un kuza xa N fla-u go A sériu Cirilo, xa N poi nha óklus N konbersa ku bo go Hum. Cirilo, un kuza N ta fla sériu, abo konsedju djo dadu, bu ka sa ta obi, abo go bu sa meste nobidu. Ma prontu, bu ta bu ta txal ja. Xa-m fla un kuza Cirilo, abo un artista ki bu ta fla ma desdi 2015 bu sta na fasetura, ah ma dja robadu letra, tel fladu dja roba letra, bu ben ku stória ma turu robaba bo kel letra, kel son kel ki fla, nah skese. Dipôs bu ben MC Malvadon e Popi Malvadon robô e kel múzika kel ki ta fla Só no sem es gosi di obi angó ma ko dizê e robô letra Bo mi speraba go bu trazeba uma letrona Cirilo bu traze un letra ke ka letra ke ka trosa ke ka múzika ke ka xadera ka tem. É Manu, Manu ka tem papa na língua, ele ta fla kel ke ta pensa, bo ta entende? Ele é sempre si vira si ba odja, ele é sempre si. Kes tipu di argumentu li ka kai ben pa pa Rony Cirilo y más a frenti nu ta ben odja reason di Rony. Nton nhos fika ku nos, ka? Nhos partilha, nhos dexa gostu, nhos partisipa na komentáriu y kela. Ma ka ka nada, so pa iaiá Cirilo Chão foi un kuza sériu. Abo meste go pa governo toma un iniciativa ku bo, pamo bo sta na xadera. Abo tudu tempu ki sta fla ma rapaz robo letra, robo letra, mi pensa mo ta traze un mama di letra. Mo mi sta ansioso ta spera bo po tra bo AP, IP ou EP, kuse ku fla mo tene po tra la. Ma Cirilo, dja fla un kuza, música Txan fla-u klaru. Abo ta foi pa iaiá! Abo múzika ka pa bo. Txan fla-u ben klaru, N ta dexa-u kla pa mi é papu retu. Abo, midjór bai bende pexi, ta rende-u midjór bu ta po bo banhera na kabésa ta grita, Es atun! Atun bedju! Es atun! Atun atun! É ka pamodi N sa dispreza pexeru, mas Cirilo, abo úniku ki ta da pa bo é pexeru, pamodi bo di múzika. Bo imajina un algen ta kanta un un son interu, kel un, oji N ta kume algen, oji go, oji. Cirilo, o xadera ku obidu di algen, bu sa kume algen, ta djugadu fladu ma bu furta katana letra. Cirilo. Dexa xadera. Xa N fla nhos un kuza ben klaru, Manhan N ta manxe sedu, N ta ba Ministériu di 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 Kultura, N ta ba fala ku Ministru di Kultura pa kaba rapaz ku kel xuxadera li, pos sta feiu. Sta feiu rapaz, sta feiu. Cirilo, xa N fla-u, abo é kolega di MC Panki, MC Salamita, bo é kolega MC Kuskus, MC Pedi, MC Pika Largu, MC MC kel Traz di Planta e MC Traz di Planta, pessoal nhos konxe MC Traz di Planta? Nhos dexa na komentáriu la pa N sabe. MC Traz di Planta, uau kel li N ta ama el li. MC Pedi ma bom di ki bo. MC Traz di Planta. Ago bu ta ben fla go di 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 Akolizé. Xa-m fla un kuza ben klaru. Abo é un di kes fan di Akolizé. Akolizé traze kel múzika Oji é pa pila. É pa pila MC Akodizé traze kel otu E acho ki ta fla si. So na kel kuza, so na lela Abo go bu traze, oji N ta kume algen Yo mano, é mesmu onda Abo faltaba so pa bu trazeba tudu É mesmu kuza ki aku dize fla ku ben fla Ma so ki aku dize trazel di un forma mas mas inovadu Abo bu trazel Cirino, so fla un kuza, larga kanta mos, ba fa bu komédia sima bu sta. Pamo bu ai pé la sta da algen so grasa. Nada kontra, mi N ta da konsedju. Mi N ta da konsedju si bu kre obi, bu obi, si bu ka kre obi, da grasa na paredi. Ô Manu, é txada 300. Ami N ta da konsedju, si bu kre obi, si bu ka kre obi, da kabé na paredi. Pessoal, nhos ta concorda ku Manu kuzê ki el ta fala li? Uh, nhos dexa nhos opinion na comentário li. Ami é louco ami bu sabe di significa ami ninguém ka pode ku mi minha boca ka ta calado nka podia ficaba di fora pa nka fazia segunda parte di di kel vídeo li pamodi Cirilo di bo sta feio di bo sta feio abo é fama ki bu kre bu ta ganha fama Ma di música Cirilo, bu música go Produtor evento ki ta pô na palco Ami si N ba show ki bu sta na cartaz N ka ta bai Xé. N ka ta bai N ka ta bai Cirilo Ba faze bu rebulisu ku ta faze dentu sala la sta son Bora la Kela ba ta faze bu rebulisu ki ta sta ne la Kela pode doma Cirilo. Múzika é arti, múzika é arti, múzika é versu, é poezia, é melodia, é ka abri boka papia. Mas ki teneu na kes paiaiá la é kes minis ki ki sa ta apoiau, ki é bu inimigu, ki ka bu amigu, bu inimigu ki ta da konsedju, Cirilo. Cirilo di múzika ka ta intende nada, nha fidju matxu. Ah! Aki nu konta nu ta papia. Di la bo kes minis ki fazi video ku bo ka ten familia es ka ten amigu pa das konsedju ta jugadu minil la é kes minis di 2000 ki sta tudu sabodjadu ki sta tudu kumedu e kume era kumedu oji ta kume ke. Pessoal a sério ki Brother ta faze ri, Manu ta faze ri. Na komentáriu dja N oia alguns reason en diretu. Emanuel, kual é? Tudu bon? Will G, louku! Mo ki staru? Firmeza pa la. Ta spera uns projetu será dretu. Un abrasu. I, ya pesoal, gosi nu ta traze nhos reason di Rony Cirilo dipos disu. Sima N fla, Rony Cirilo ta fla ma el lansa kel tema li purki el sabia ma ta ser polémiku i ma ta tinha txeu reason asi, pamodi ma pesoas sta más voltadu a kuzas di polémika. Nton, pa pesoas tanbe sta atentu na se próximus lansamentus, ka? I pa ba kumenta, purki sertamenti pesoas ta ba ten un otu ideia sobri el i tudu isu. Nu odja kuzê ki el fla li pa Manu. Li sin un textu ki el faze, antis disu el dexa un el dexa un fotu li undi ki el sta djuntu ku Manu. Tanbe alguns vídius ki nu ta ben reaji. Na se textu el ta fla, Falsidadi riba mundu Presta atenson. Ok, nu ben presta atenson na kuzê ki Rony Cirilo, o sentru ku mundu das atensons, fla. Boas famílias, nhos konxe kel gaju li? Kel-li é Manu MB, un fan rivoltadu. Fan rivoltadu ki ta fla brother, ma brother é fan rivoltadu ki ta aji pa dinheru. Un sertus pesoas ki ta da pa finu, uh, Undi ki sta? Ki ta da pa finu ka ten koraji di uza ses imajen pa fala. Es ta manda kenha ki é fraku sima kel-li nha fan li, ki primeru bes ki N kontra ku el foi kel dia li, 4 di agostu, a 2 mes atras, undi N bai vizita loja Laine Shop, undi N ta faze parseria ku es. Nton, N sai di loja, N kontra ku fans i N staba ta tra fotus ku fans. Di repenti, e txiga e pidi pa N faze fotus ku el, tipo, faze fotu ku mi. Uma avontadi nu faze fotu di boa, e fla-m ma e ta faze vídius tanbe, N fla-l mural, pa e kontinua ta faze mas, e fla-m Ki dia pa nu marka di faze un vídiu? N fla-l ma mi nhas vídius N ta marka di faze, ma N ka ta, tipo, ma N ka ta marka di faze, N ta faze-l na óra, ma nu pode faze uns, uns gósi. N staba ku dama, nu sta bai almusaba. N dexa dama bai almusa el sô pa N faze vídiu ku el. Nu faze 2 vídius N ta posta na kumentáriu nhos ta odja. N kurti vídius N da-l mural. Agora oji es ta ben fala mal di mi. i tal, munti boka txeu, sósiu bu rapara ma bu fala di mi, ma bus vídiu bati, nton faze más vídius ta fala di mi. Ou inda, es ka pagou parti di dinheru, si es ka pagou, flan é kantu N ta pagou, ou dobru, pamodi enkuantu mi N sa tra tras di nha kaminhada, abo sa fala di mi, sinal ma bu gosta mas di nha vidu du ki di bo. Su kre N ta dou nha vida 24 ora po vivi, mas sen imusiona, si é ku si é ku ta konsigi jeri tudu ki N ta fasi duranti 24 ora, pamodi 24 ora memu, durmi ku oras kontadu, kes lotu é so trabadju. I fla bu xefi ma mi é porta voz di nha kabesa, ma mi nta fala pa mi, bai bu fla-s pes fitxa koraji, pes fala, não pes mandou ben fala, ok? Kontinuason di bons vídeos pa bu fazi pa bu ta bai lonji ou ou nou, toma dinheru po fala mal, ok? Fla kes omis ki mandou ou seja omi Nou. Xa nen ka fala pamodi Cabo Verde ta rabida. Manti bazofa ok, sa ben panha avion pa N bai fazi rebulisu ok. Fan rivoltadu, brother sa panha avion, brother sa okupadu, vida di artista é ka fásil eu, brother sa manda mensajen li sin pa pa Manu mas e sa na kaminhu ba panha avion. Rapaz nhu rispeta. Ta rispeta Rony. Si N atxa algun tenpinhu N ta faze un vídiu N ta rispondeu ok. Kopia kola di Nito di Tereza. Nton kel-li kel dos brother ki es éra brother es tra fotu djuntu. Ten un vídiu li sin ki nu pode ben da play des dos ta faze parseria. Porque é bonito oja maltas ta faze parseria. Mi N txiga di faze vídiu ku Rony Cirilo i Manu tanbe é un pesoa ki N ta konpanha-l di vez en kuandu na redi. El ten un txeu humor na si vídeos, soca. Rapaz sta na, na polémica li, ma ki sa ta sirvi di marketing pa, pa Rony na si projeto EP ke ta fla. Então aí kel vídeo li. Ai ai. Tem mais um li sim. Audio. Ya, kel é kes vídeo ki es faze en parceria. Pessoal, kal ki é nhos opinion sobri isu, es rabulisu di kes dos maltas li ki ta faze vídeo pa internet? Por akazu, en termos di vídeo di humor, rapaz sta en alta, es ta faze, es ta fazen ri. Ten vídeos ki é engrasadu, ki é interesanti, txeu humor. Tantu Manu kuantu Rony Cirilo. Rony Cirilo dja entra na mundu muzikal, el sa ta lansa alguns tema. Ker dizer, dja dura ta lansa múzikas. E gosi parse ma e sta más a sériu nisu. E ten un projetu EP ki sa ta sai. Primeru tema dja sai i e sa ta faze rabulisu. E pur isu ki nu sta li ta aborda es kiston. E sa ta fala ma más temas sta pa sai pa pesoas fika atentu, ka simé? Pa pesoas fika atentu na si novus, na si prósimus temas i ki pa pa ten mesmu inpaktu ki sa ta ten es Oji, oji, oji N ta kume algen. Un, un, un titulu meiu asi, pulémiku. Bu intende? Un titulu meiu pulémiku, ma se rapaz, si kalhar sa ta odja ma, ma senáriu muzikal sa ta, sa más fokadu nisu, na, na faze, na, na, na da atenson pa kes tipu di sena li. Nton, pur isu ki es ta faze-l, ba ta. Nton, avendu públiku, ta ten pesoas ki ta faze produtu pa ser konsumidu. E nhos dexa nhos opinion sobri isu e rapaz nhos manti na paz nhos fazi paz pamodi inanimizadi ka bon N ta spera ma é marketing realmenti so e nhos kontinua ta fazi nhos sena fixi é kel nhos na komentariu txeu si obi mas pesoas ki ben komenta Steven Mark un abrasu Raça Nhanha kual é N sa mesteu na zona yo ten ki kumina. Tene Fidji tanbe ta ta reaji. Fidji kual é? Manda dólar, moço. Manda dólar. Dólar, dólar, dólar. Kevin Silva, qual é, fixe? Ya, pessoal, então já lê nhos, nhos nome, nhos que comentam em direto. Não fazer esse vídeo em direto. Asi, pa pode ten es tipu di reason en diretu di pesoa li, pa N pode lé nomi di pesoas ki ta ben reaji. Ok? É isu, nhos fika retu. Di nha parti é tudu.